Ingdeng thomkep karbila meda mining kanisek tiripya mai dongka mukamalong kapadupon Japan tirika mamai keseng. Vomulang so rasinja song atum cepatir pipon pen nili brasinja song atum ahin pen cirap cito dunsi pia tumapan kerap kapajirdam. Uzan dongka borpuri cholem sahem kang pupon. Borlingri subcenter ka parlo lengri ti state along COVID-19 na kiso awar pen kachingray unpet Japan vaccination ang prim kipipon. Deputy Speaker Rite Singh Hiari deng penden arong along ingdeng koresir kep hawar karbiri sunim so rongaji tirika masayhem kang pupon. Borpung habi long kiram kro arong along coaching ka pedupon. Dongka mukam Waisong Stadium kasapachok lamalong charity football match kapatupon. Kardom Pini Abirta than bang Pini limeri na hansepi non arjuita birtang ton pen. Non kewangji ningkan suri hini raingkor hini aningkan arkoya cikloang bong ingdeng thomkep Karbi lamet amai ningkan esek tiri piamai Pini jang Karbi Anglong dongka mukama long kepa dopon Japan tirikam amai sing pontanglo. Tirikam ke sing amai long Karbi lamet amai ni jang Karbi Anglong long ria mai pu. Sarim be mai chipehem pu bon si ingdeng thomkep Karbi lamet amai ningkan esek tiri amai pi. Mesen la pening samjen pen ke pachun pon Japan tirikam Mongol sing bea phan mai phu arpu pek pon don mai phu dor sing teron la penji tu terang atuma phan kong chun bang arpu sarlong ki be rap chun bang Dr. Har Singh terang la pen sar sing phangcho pachethang chun bang long king hi la pen komal kathara phan se arpu pek pon Karbi lamet amai tiria mai pi mesen pen pachun ponja phan pura kadu kave in koi rahini ing tangkring a subcommittee sing pon lo Bangsong bong pen dihim ring bang kareng ti sopi bidisar arpu CM tuliram ronghang Barim MLA Dr. Mansing Rongpi Aran ingti Moses Inglen Jugan Inglen atuma phan ingwai pon Tirikam ke singa maya long kele tiria mai phu hidinat rongpi kele tiri kongchun bang Lilaldhar Teron Barim MLA Dr. Mansing Rongpi Ram Singh Phangcho kele Chome chun bang kele ni jang Karbi Anglong long ri chun bang ram sing kathara tum chetong don sikato kawe bang pharoi sira phokep so se bang phu bang phi chetong don sing samjen pen tirika mamai seng pon Kironi Penjairam Kathar 365 News India Karbi Anglong ke pa phihup ahavar borpung tabang bang ahavar son sports ahin kaching thur ing thur ponangji puak ke matha parsik ponsi instructor Rajan Rongpi jungjung amethanga khi pen borpung ahavar habe long ke ram kro arong along arkoya chikloni phai si pen football coaching mate seke ki pipon pangchenglo ning ki hang pen hawar risoe janga tum kache pate dunja phan alang li hin pen than pachini pon pherangke pen kaumrita mahut alang li pen than pachini pon hawar risoe janga tum ke pathuanat aning hang pik pik ke kat kaching bai kerati la pen asona sona long ta hawar risoe janga tum aning ke hanga son do puwai pheche ta war sai ajara sona hinana ta ba prangdon thekchede loputa alang li tum pen than pachini pon tu Alangli kaprek ahin ke jakong kache pherang mate kachini ne asai doko ka jogjalin pon thekthedar lo alangli ke thega sai mate football pensi seke ki pipon pangcheng lo posi nangche thandon pinpur pon me ajara soya hinle jakong kya kenang sotla si puthor alangli Rajan Rongpia hin pen ke thekeding la pen Karbi Anglong Autonomous Council arpu ke do atum talabangso ahawa risoi jangatuma phan ke pathwa hin aning ke paron ponalong nang chitodona son te me parlo mate me parji pusi choningri padopon alangli la puson ke mathala pen hawa risoi jangatuma phan ke pathwa hin ke paprang dunjia phan ke bor ipona jok 365 News India Karbi Anglong aro hin pen takachoro pajarpon Berta pangdakpon bokajan pen Bisnu Lekte 365 News India Niphai ke thomar ni lakha kre throk nomati constituency ke parlo pon denarong sport association pachuak lamalong non ke wangji ingdeng koirasir kep hawar karbiri sonim soronga ja farman denarong karbiri sonim soronga je tirka masai hem kang pupon denarong along hawar karbiri sonim soronga je 1992 aning kanam hang pathek ponsi denarong hawara farman aning kanwanga son thak thaksi hawar karbiri sonim soronga je nang talon bomwang bomsi karbi lamet lamchong lunlam tumu lapen jutang jubat kapang cholim lapen kirim kibi vet thekja phanpura pening le thotta denarong kesia sa hinpen patir piponsi hawar karbiri sonim soronga je farman denarong sport association pachok lamalongsi adim hokponlo labang sokang pupon amaya long deputy speaker Rite Singh Hiari deng pensi ing pupon bangso tirika masai hem kang pupon along KCS mai phu sar theterang secretary Raju Milik nomati VDC mai phu Dharam Singh Kro
Denarong Bazar Committee chunbang prodibing ti lapen Denarong Bazar amai phu Joy Singkro Pan Singkro lapen Babuing ti anparta baburong piatum chetong dunsi Denarong tirika masai hem kang pualong ing samjin pen pachunpon. Dongmukak pen Ruby Singh Hanse 365 News India. Preni pai ke thomar ni ada por pai kreisia por pen bomulang song kanglun se piatuma phan ke sanga dim bomulang sora singja songa tum pen che patir pi ponsi nilibra singja songa tuma hin pen cherap chitudun si lun se piatuma phan kerap ke pajer damalong lun se piatum pen bomulang sora singja songa tuma phan kerap ke pajer pona phuthak korwang thu pajer pon Karbi Anglong matum ke kithi ke jang hodlun se pima te ke char he atum kya kenang Thetan dola son sia kam ke thetan do voi phi seta lun se piatum lun kilun ke charle de mesen ave lapen latuma phan khira pi bang ave lasi wo mu langso rasing ja song atum ke matha ke persik pena joksi akira pajer damlo labang so kerap ke pajer pona hot ka che tongdon wo mu langso rasing ja song amai phi pasa pi han se pi nile rasing ja song amai phi rita lek thepi rapchon bang Ameli kiling lapen hempu mukrang dorbara tum kache tongdon bapuram ing ti kathar Vidya Singh Crow lapen son rongpi lapen lunse pietum amen lake kanam bepi kadom milik pi basa ping tipi sangmir kropi lapen basa piterang pi lapen arong lake vomulang sopose than pachini pon Berta pangdak pon bokajan pen Bisnu Lekte 365 News India Pereni pai hinyani borling riti state along kam kachongda donabang fuatuma phan COVID-19 aki swavor pen kaching rai ponja phan vaccination ang prim kipi pon second dose bang pharoi sila pen first dose bangin koresia bang phu bang phiatuma phan pipon lo bokajan PHC atum pen pater pipon si COVID-19 aki swavor pen kachipa jok ponja phan cyclem bang atum pen do de sang se pen vaccination ang prim hawar aratuma phan kipi pon long siki ong loputa berta long pon Bangso sa long pater pipon Minali Mej ANM Dr. Chakrobor Thakur Pharmacist Kasan Ronghang Pi Asa Edward Rehemat Kasorong Hang Pi atum chirap chitudun si vaccination ang prim ki pipona sa samjin pen sai pachun pon Lapen Bali Patar PHC Senso Base Subcenter under number other sa rongkete ICDS Model Center COVID-19 aki swavor pen kaching raipon unjia phan vaccination ang prim pipon lo Second dose bang phokev lapen first dose banging koya bang phu bang phiatuma phan pipon longlo Senso Base Subcenter long pen pater pipon Nani Das CHO Somila Debi Mohila ANM Basapiti Mungpi Asa Kungri Teron Pi Asa lapen Rubjiling Tipi Asa tumpen Methanga Saido de Sangse pen Hawar Arada tuma phan COVID-19 aki swavor kaching rai ponja phan vaccination ang prim pipon Lasia nutina bang phu bang phita me COVID-19 avor pen kachepa jok ponja phan vaccination ang prim endun rep nangji lapen methang pensi chematha ponang po mate chichini ponang po COVID-19 avor matnia phan unlock pule putengte chepa jok ponja phan akisung thetan Lasia nutina rat tame vaccination ang prim KN pedchia phan akenang sot puta than pachini pon Berta pangdak pon suru pathar pen Jadno Singh Bay 365 News India Nijang Karbi Anglong hamren uzandong ka ahawar arat apartment PDS asang mate sarkar pen keron pon asang mate kerosin lapen ason amung joy ke pen awar sai ki piponji aphanpura batumi bhomkuru arani boithalang so MLA Rupsing Teron ari deng pen borpure cho lems ingpu pontanglo Non ama tong sekot labang so lems joy ke pen damphun wangphun asai ki klempon ji aphan alangli amena MLA Rupsing Teron ama si chairman ang hoi ingni ponsi chepahem phu ponlo lapen lems chun bang alangli chor basa pitimung pia phansi tong sekot ingwai ponsi arpu ateng sai pache klempon poputa MLA Rupsing Teron na hin pen pherangke atuma phan than pachini pon Patumi labang so lems kang pu pona maya long chetong dun vice chairman David Timung Hamren town committee abarim chairman Bronson ingti BRL Mongol Ronghang ward commissioners Lohor Singh Crow lapen Longkandra hanse atu labang so lems kang pu pona maya long patumi chetong dun si Aliracham pipen RDP dun Hamren pen Rostom ingti 365 News India Kedamtang ni phai hiniar ni arni kang sampor phai phora chiti mapor nijang Karbi Anglong along nong nam kache thangklong dongkamukam Waisong Stadium kasapachok lamalong charity football match ke padupon along bangsuri pli so se amuluk chetongpon labangso charity football match ke pathupon along Northeast United FC lapen Jambili FC atumang bongsi pathu chepatepon
Labangso ke pachu ka chipati pon along Northeast United FC atum goal pho thapon lapen la Pujambili FC atum setami goal thom ansi thapon un chodajok Northeast United FC atum pen chipahai pon si nong e chipalong pon Labangso charity football match ka pachu ka chipati pon along chopapon alhi sarpo DMB mai phu telisram ronghang Rensing Timung dun mai phu commissioner Serlong Kibe Jitu Terang Mongol Be Berongkhang Lems mai phu lapen Dr Robinson Be Harsing Terang lapen pinangan ke theki dinga tum chitong dun si ing samjin pen kapachu ka chipate pijut pon dongkamukam pen Kelvin Terang 365 News India Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglong arni game kardom